Horas selamat hari Minggu, jala selamat tahun baru ma dihita saluhutna. Selamat hari Minggu manang dihamu parhalado nami. Pinuji ma debata, naung mamasu-masu sude keluarga ni akaruas ni huriana, gabebo hita marlasi roha, mamuji jala pasangapon goar ni debata, di minggu duk tau baru sadarion. Ali Tuhan sai homa totong dinami, ehodomul saluhut sileon-leon nadinggan, si ajari nami rado sude keluarga nami, asa taulo ku adepanmu, pabuana tinopang yang baru nami. Di barmingguon keluarga di Tikion, rab dohita dohot dongata sabagas, marsoba jala mamuji tuhata. Alani di bagasan haporsiaon Napolin, tahatidakom ma, Idema dingganai doho senangnai, mulutung pungu sahundulan akan nama marangi, makalason dengan bahasa ni debatan. alani sude mahita marlasi roha mamuji guarna nabadiai, marede mahita sia bukwede nomor 15 ayat sada opat dohot pitu au nasaribu haligada. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi barbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Sai mangaranabi do mataku dopak akadolok, siya dia do ulaning ro pangurubio tuau, sian Jehova sito palangit dohot tanoon sabing, ro pangurupion yanggo tuau, dang tagamon luason na tarsulat dit patmu, dang tagamon nok matani si jagaho, sai jagaon ni Jehova doho sian nasa parmaraan, sai jagaon na dotodim, sai jagaon ni Jehova doho lahuruar dohot lahobongot, olah nion rodi saleling ni lelengna, haleluya. Haleluya, haleluya.
Pangiang Mahita, ale amanami na di Banua Gijang, di bahin hodo anak kaholongan ni Roham, tutoro ni Patik, asa di palua akana ginonggoman ni Patik, urupi hami, asa dohot hami dapotan haluau ni, jala asamian hami di bagasan harajaonmu, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangi homba patik ni debata dihita na saminggon, patik parjulu, sahatu patik paopaton, patik parjulu, ahudo Jahoba debatam, ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenomu debatam, patik na paduahon, dang jadi ganaanmu, jaradang jadi sumanonmu, manang aha na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi di bagasan aek na di turun ni tano, ianggo tunggabe si sobaon manang sioloan, patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, ianggo soture dalanna, ai hona ahum na dosogot, akka na marsinean di goarna, patik paopaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinaono marima ulahamu nasa siulaun muna, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isini hutani halak pe namangebati hutam, ai di naonomari do di toppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradiat do ibana diari papituhoni, di bahenido ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari pada dianan nai jala di barbadiai, atong ima sahatna, atong rak mangidogogo mahita, laho mangulahon na hobar tu patik nai, ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amin. Oh,
Tato poti madosata tu debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami nari banua gijang. Hodo na patupahon hasisani dosa dihami halak narangolon. Marhite-hite anak kaholongan ni roham. Sai asima roham dihami. Akka na mangarsakot dosa nami. Sai sahabi matu bagasan rohanami, hasesaan ni dosa nami. Lehon matu hami todim na badiai. Asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asahot rohanami marhapor siaon. Laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho. Gabe pelean na mangulu. Jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Para siroha jala pardinggan basa do Jehovah. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahet tuhita hobar tuaka dosata. Jaladang dibalos tuhita hobar tuaka hajatotta. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jehovah diakka na makabiyari ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Hatani debata turupuk epistel di minggu dung tau baru sadarion. Natar surat di Pesalmen 147, mamuka ayat 12, rodi ayat 20. Tajahama marsikat soring. Puji ma Jehovah ale Israel. Puji ma debata ale Sion. Ibana mamban panhadamengon para rohanmu ipamahot dohot eme namanya. Ibana na mangalehon abolas songon ibulo ni biru-biru, disabur hodo nabur songo sirabun. Ibana manungus hatana dabi malala akai dipaburhat anginna mabaur ma akaay.
dangdung dibahes songoni yang go tumanang ise bangso parbegu jalarang diboto nasida aka uhumna haleluya ido sahatna martua do akana tumangihon hatani debata jala na piopsa amin. Tidakoma hapor siyaw tay, songon na hinatidakon ni dongata sa hapor siyaw di sadok portibion, ra mahita madok. Aw por siya, di debata Jehovah, ido ama pargogo na so atudosan, na tumopalangit dohot tano. Aw por siya, di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah, na gabi-gabi siya tondi parbadia andorang sohabubuha ilo tuhata na tumaw na bernit di pahung silatus na may tarpajal do ibara di haw di parsilang na tuwa-tuwa no toru dong di tanong na mula bangulu di ari patuluhon na manay tu surgo lahudul siyamo ni debata Jehovah amanay di sima ibana pa mula sogo tu tanoon mangumi halat na mangulu do na mati au porsia ditodi parbadia jaradong sada huria na badia huria hato pane Kristen akan na badia do dasan dosa do diatai na madok mula mangulu sogo dagi halat na mati do diangoluan na sora sudah amin. Tabigema titing. Oras ma dihita amang inang. Tabigema titing di mingguta sadarion 4 Januari 2026. Parjolo guarni minggu sadarion 5 minggu dung tau baru do topik minggu sian hamoron na do hita majalo asiniroha dua Romawi na meragam sada parmingguon minggu keluarga sadarion minggu 4 tanggal 4 Januari 2026 di patupa huriata do parmingguon keluarga diganu parmingguon papungu pilihan keluarga dohita di bagasan namplot naung pinarade ni huriata tu haporluon pesta jubileon 50 tahun HKBP Tangerang Kota di tahun 2020 lalu pilihan sada A sada B dot paduahon tapasahat adorang sujamita
jala pilihan keluarga tapasaha tujolo dung sipul jamita. 2 danak nasorang a. Nunga di basa-basa utuhata sada dadak bawa di keluarga amang Peprianto hamunangan manurung inang Depri Sulastri Sihotang di hari Rabu tanggal 24 Desember 2025 sian wek 30 energi 20 sada onom 30. B. Nunga di basa-basa utuhata sada dadak bawa di keluarga amang Wilando Situmorang inang Idola Silaban di hari Kamis di tanggal 1 Januari 2026 sian wik 10 tolu energi 24 sada onom 72 hipasdo dak danaki rabdo natorasna tolu ruasna tabba sadarion minggu tanggal 4 Januari 2026 nunga gabe ruas ni HKBP Tangerang Kota ima amang Hardiono Sitorus Pane inang tiurma riris siringo-ringo narosian HKBP Buluduri Resort Parsoburan Distrik Opat Toba alamat Poris Residen Blok A5 nomor 27 Wik 25 energi 26 Sadawalu Tolu 5 opat titing pabagaso titing parjolo dohot paduahon naing majalo pasu-pasu pabagaso ma Samuel Berlianto Daniel Siregar anak ni amang Situatoni Siregar doh inang Natalina Butar-Butar ruas HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota Wek Tolu dohot orwana Mega Prilia Mareta Purba Boroni amang Ferry Sonang Purba doho inang Leviani Erlita Janis Simarmata ruas kolom 1 Kanaan Gereja Masehi Injili di Minahasa Kanaan Winenet martupol di hari Sabtu tanggal 3 Januari 2026 di HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang pamas-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 Januari 2026 di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, masuk pukul walwib. 5. Pertanyaan Bonataon HKBP Hatopan 2026. Di hari Senin tanggal 5 Januari 2026, di Patupa do pertanyaan Bonataon HKBP Hatopan 2026, maringanan di kantor pusat HKBP Piara Jatarutung. Dalam makahalamunateon padonganion di debata di Huriana borhat do padita resort padita sabar emanulang SPD laho madohoti launi sai diramoti di batama perdalanan nasida jala ture ulauni bai sangap ni guarna paunopon pangapulion ni parhalado. Di hari Jumat tanggal 10 Januari 2026 pukul 10 siawib di Patupa do pangapulion parhalado tu keluarga amang Situadorlan siahan Okto Paulin ha butar-butar almarhum keluarga Situa Bernat Sinaga almarhum de Piano Oktoviano Sida Butar do keluarga Hot Diamse Stopul almarhum Situa Hot Mauli Siringo-ringo maringanan di Sopo Saroha di Pangido Tusude Parhalado Asaria Madohoti Ulauni 3 Romawi Diakonia Pelayanan Kasih 1 Sada ucapan selamat dan doa Pultimer Parhalado do sude ruas pasaton a selamat ulang tahun hari hatu tubuh tu sia belima halak ruas do selamat ulang tahun pardonga saripeon tu 42 keluarga hatani debatama dok sadilehom matuho si subuh roham jala di pasaut nasa sakami pesalmen 20 ayat 5b tu sude ruas namar sahid sadile tu hata magugo do hai pason hatan itu hata madok say homa pamalumahu ali jahuba
asatung malum hilala, sai homa mangurupiau, asatung dapotan pangurupio nau, ai hodo puji-pujiokku. Yeremia 17 ayat 14. Jemaat meninggal. Pada hari Minggu, tanggal 4 Januari 2026, jam 5.30 WIB, telah meninggal dunia Bapak Basa Sinaga, tutup usia 60 tahun. Anggota Jemaat WIK Tululopat, NRJ 01 Tululopat. Kiranya Tuhan memberi kekuatan dan penghiburan bagi Inang Nanarisan Sihombing dan keluarga yang ditinggalkan. Songonima titing di mingguta sadarion. Dia ketiting naso ni jahaun nuaing tajahama di buku acara di Itu
martangi yang mahita. Moliate Tuhan diasi dohot denggan ni basam naso marnamotoki di ngulu nami. Hiralahami do panuguno gomu Tuhami sahat kami Tuhan tu hari Minggu na parjolo di tahun 2020 nomon. Disodo kami nong parade rohanami gabi hatubuan ni hatam. Nama pargogoy hok kami dinalaw mandalani akaari bulan doho taon di bagasan ngulu nami. Atong makuling maho Tuhan, enung arade kami saluhut na manangi hotja. Marhite Jesus Kristus, martangia kami tuho. Amen. Horas madihita saluhut na. Huriani Tuhata, barita nauli dihita, ima di hari Minggu na parjolo di tahun 2020 onomon. Toho di Minggu keluarga di Huriata HKBP Tangerang Kota. Ima natar surat di buku Yohanes Bidusada ayat 10 sahat tu ayat 10 pitu. Hujaha madihita tapai hutihut ma di bagasan rohat tabe songonom ma didok hatana. Di Portibio Kiando Ibana, jalamarhite sian Ibana do menjadi Portibion. HP dang ditadda Portibion Ibana. Narodo Ibana manopot na di Ibana hian. Gabedang dijakon akka na di Ibanai Ibana. Alay manang piga naman jakon Ibana, tusido di lehon huaso. Asa gabi anak ni debata, akka na porsea di gowarna. Ima akka na sotubu siyan mudar, manang siyan sakap ni daging, manang siyan sakap ni bawa, tung siyan debatado. Gabi daging mahatay, jalamaringan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huidahami mahasangapon na. Imahasangapon ni anak sasada na siyan amay. Gok asiniroha dohot hasitongan. Dihatindak ko si Johannes do Ibana. Ay ninama. O do Ibana na hudoki. Naro siyan pudiko. Jumolo do Ibana adong asaaw. Ay parjolohiado Ibana. Ay siyan hamoron na do saluhut hitamanjalo. Ima asiniroha naso marnamotok. Ay marhite siyan simusa do dilehon anggo patiki. Alay hinorhon ni Jesus Kristus do menjadi asiniroha dohot hasitongan. Disido sahat ni turpuktai mauliate ma di Tuhata. Hurian itu hatta na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Ama nami, ina nami, naposo, remaja, dan anak-anak kami sekolah minggu. Moliate ma di Tuhan, ala di ari paupaton dung tahun baru, tahun 2020 onom, omma ari minggu na parjolo hita, marminggu di tahun 2020 onomon. Alanido moloboy hita marminggu saunari, moloboy hita marpungu mamuji debata di bagasan obbason, nanaing dohonot tadi si hamua kamanginang, naposo remaja dohot naposo bulung, dang alani haburjuota, dang alani denggan ni basatta. Alay sada hal na pasti dohonotta sude ala asi ni rohani debata. Alanido ganup akan na porsea na mamuhay akan na dumenggan tarlumobi ngatamulay di tanggal sada Januari martangiak kita mangido ti debata asa di bagasan taonon asini rohani Tuhani petoktong madongani hita. Dungi muse di bagasan minggu ari minggu na parjoloon
marpungu hita di bagasan las ni roha, jala toktong mangido tutuhatta. Ala yakin do hita hamu akamanginang, godang do aka resolusi, godang do aka rencana, godang do aka harapan naung ta susun nuaeng, na naing ta capai di tahun 2020 nomon. Ido. Adong doi taringo tu parngoluan si Ganupari, adong doi nang parngoluan dia ke ekonomi, adong doi di parngoluan di parhuriaon, adong doi di kesehatan, doh di hal segala macam, na pasti sudah aka harapatan yan naing matercapai di bagasan aka nadenggan. Alani ido, molo nunga tamulai di bagasan ombason, molo si Paulus mandog di Filipi sada ayat 6. Dia katakan, dia yang memulai hal-hal yang baik. Ibana naung upuka, naung memulai aka hal na barui di bagasan kita ninna. Pau jumonna doi di bagasan aka nadenggan. Idong bahin ganup aka halak na porseya, amu aka manginang, dinalaw mandok kita di ombason, ro pehita, marpungu pehita, jala mandok moliate tu debata, satu hal yang pasti adalah ala asi ni rohani debata. Tarlumobi di bohali hatani debata do hita di bagasan ombason. Imana kiring melota jaha di Yohanes sada ayat 10 ayat 10 pitu dilehon debatado bohal tu hita asa tetap melangkah dengan pasti hita padohon akka hatahuton jala membain di dasor namar pos niroha kita tu debata mendalani tahun 2020 nomon alaniaha na perjolo nak kining di dong hamuaka manginang na poso remaja dohot na poso bulung adong semangat melangkah di hita di tahun 2020 nomon imana parjolo ala nunga di tonga-tongata ibana ima Yesus Kristus naung gabe jolma songok kita molo di dong nunga di tonga-tongata nunga di lambukta rap dohot tita molo tabain nuaing hamua kamanginang dohot tita sudah napungu di obason molo adong akadongata terlumobi molo songo kita nang minggu keluarga di si among niba, di si idong niba, di si nang akarap dagdanak, di si nang aka keluarga atau ada orang-orang yang sepikiran, yang sejalan, yang seide, manang song nedo nang sefrekuensi ninna mendongani ibana. Adong do, ado guarna rasa percaya diri yang lebih besar ketimbang ibana berpikir sendiri dan melakukannya sendiri. Tarlumobi manuaing molo didok, nunga di tonga-tongata Tuhani. Nunga di tonga-tongata ibana. Molo dok, gabe daging mahatai ninna. Ada di tengah-tengah kita, di lambukta, di rohatta. Berarti molo ngaro ibana di tonga-tongata hamu akamanginang, naing do didok marhiti hapor syotai. Mana taulah baru mahita to mandapot to ibana ido hal na pasti Roma hita mandapot ton ibana Roma hita dinalamar sobat tu ibana Roma hita mamuji ibana ala satu hal yang pasti ketika Tuhan ada bersama-sama dengan kita hilalaon nado ahanahu hilala hilalaon nado ahanahu pikiri boto onna do songon dia perasa aku doh songon dia do akanahu parsita di bagasan ngolukku idong bain molo ngarode batanga di tonga-tonga taninna hadir di tengah-tengah kita porsea do hita di si omba mangaleon di hita semangat do percaya diri mendalani tahun nebaron dengan pasti kita mau mengatakan dang sahalakta. Edo,
Kita tidak sendirian. Alai didongani debatado kita jalan nang roh tutonga-tongata. Adong na somajalo didok nakin dison. Adong na somajalo ibana aka nang tinopana jala aka na maringan di portibi na tinopanay. Jadi aka hala na somajalo ibana taru dotong upa. Taruli dotong nang aka sian penolakan dia kehadiran di debata di ngoluna. Aka manamura frustasi, manamura putus asa, manamura merasa bahwa memang tidak ada harapan di ngoluope. Aido, aibo do nang aka jolmon hamu aka manginang nang parnguluatta molo disosak manang na tahilala kedagingat tahun na berbicara. Bodo tahilala bahwa waduh tutu tahun 2020 nomon. Apakah akan sama dengan tahun-tahun yang lalu? Manang na akahalak na benar-benar nang manjakko di bana, manang berpikiran atau berprinsip. Toy mak, tahun berganti, waktu berganti, kehidupan juga akan seperti itu saja. Alani doha muaka mangina, alanunga di tonga-tongata ibana, Roma hita mandapoton ibana jala di bagasan pos ni roha manang percaya diri berjalan bersama Tuhan. Napaduahon didok diturpuk tahun hamu akamanginang di bagasan nalau hita mandalani tahun 2020 nomon didok di baido hita gabe ianak konna menjadi anak-anaknya milik kepunyaannya. Molo sahalak yanakon maradopon natorasna inama dihilala kedekatan yang paling erat. Aido, molo sahalak yanakon jonok tunatorasna pasti do ibana mandapot akka narikot di bagasan ngoluna. Molo do nuaeng di baido hitagabe yanakon na bahkan di do nakining akan nasotubu sian mudar sakap ni daging manang sian sakap ni bawa. Didok disod gabe anak konna dohita ganup na manjakon ibana namian di bagasan ibana. Alani ido molo gabe ianakon ni debata hita hamu akamangin ang naposo remaja dohot akayanakon nami sekolah minggu. Kalau kita memiliki orang tua yang mengasihi kita, yang menyayangi kita, yang mencintai kita. I don't know why. Totudo godang las niroha di bagasan ni iate. Nampe godang las niroha tabering do. Tianotta do kanadeng ganaliano ni debata. Tianotta do gogo hamoraon na do sude akka na di ibana. Alas seturut tu si tongdo ikonadong ng tanggung jawab ta. Tanggung jawab songon akayanakon maradopon natoras nate. Daksayo holan yanakon majalo siya natoras na dungi muse holan na rupe tenang dang. Tapi juga melakukan banyak hal menghormati, patuh dan benar-benar pataridahon songon dia do natorasna. Asa sumando songon nedok ni akahalak batak. Asa bahwa songon dia natorasnai songon ido nang dicerminkan yanak konna. Mulai dok dang daw tu bisyam bonana nin nate. Berengon ni halak do bohanga do natorasna sian parangeni yanak konna. Aido. Ay murado tadon ni hala enak kondisi mahonin na enak kondisi adonan bapatu dotong enatoras mo pe naburju do markuria naburju do diaka ulaon na denggan begitu juga sebaliknya idong bay mulut adok anak ko ni debata kita berarti karakter ni debata pe ikon tarida sian bagasan
parngoluotta. Satu hal yang menandakan, satu hal yang memastikan. Unang dotadok au gabe anakku ni debata alai karakter di luar anakku ni debata. Di beni do molo anak kita hamua kamangina do sudah hita napungu di son. Kita adalah ikut pemilik, kita adalah pewaris, kita adalah yang diselamatkan jala akka nanaeng lehononna nadumengkan. Napataluhan soon tema ni minggut tadi bagasan ombason. Didokdo sian hamoraon na do saluhut hita manjalo. Ima asiniroha naso marnamoto. Mulai dok disok kamu akamangina pos ni rohata mandalani tahun 2020 nomor didok debata hatana sian hamoraon na do saluhut hita manjal. Ahan yang didok disi. Tuhan mau katakan, sudena adong dihita, sudena pinasahat na dihita, na pinasupasuhon ni debata, sian asi ni rohana, toktong do hita manjalo sian ni. Alani ido, hamoraon, kekuasaan, nama yang termulia, doh sude akan nilehon na tuhita, sai patuduhonon na doi jala pasu-pasuna tubagasan olutta. Alanido molo didok sian hamoron na hita manjalo lehonon na tuhita akka natapangido patuduon na tuhita akka nataharikoton hamu akka mangina ondo mangliopos ni rohatta tui sedang manjalo tui sedang mangido didok dison tu debata di bagasan Yesus Kristus nau mangalehon tuhita sian asini rohana. Dari kepenuhannya kita menerima kasih karunia. Moledok hamua kamanginang molotajalo sian debata di bagasan Yesus Kristus mau mengatakan bahwa asini rohanai adalah kasih karunia yang tidak ada habis-habisnya. Dan marna motok songon mata mual naso hea marsik. Seperti mata air yang tidak pernah kering. Lehona di bagasan parngoluota. Peta jalo sehari peta jalo. Lehona di hita hawa kamangina. Lehona jala pashaton na di bagasan parngoluota. Molo didok nak kiningan sian asini rohana naso marna motoki dipatudu disi bahwa molo taingo di tahun 2025 nasalpu do dia katau tahun nasalpu tong do di batanunga mangusehon akka pasu-pasuna aleta bering doi dakkea marna suda jala toktong do sai adong. Bahkan kitab Ratapan pasal 3 mengatakan berkat Tuhan selalu baru tiap pagi. Molo dilihat petuhita dan marna sudai ganu manogot ibarudoi. Idong bahin dang adong na humurang di ibana. Dang adong na terbatas. Ngulut tahamu akamangin ang serba terbatas dosa luhutna. Baik kesehatan, baik parhepengon, baik nang akka hapor syaot tapi bodoh tahulala kita merasa khawatir atau kurang karena terbatas. Aido, ay molo tabege akka ulasan nya kana pistar tiang mo kamangin ang mamereng sudia kana masaon bodoh membain berita ekonomi gentar hita. Aido, bahkan bodoh tabege nuaing molo dibaritahon baritat bahkan taringo tu akka keadaan ni alam ta humor di dohita mabiar dohita jongan ida musenu aing dang dia ka masa-masa na laing roon godang dohala memprediksi songonondo tahun 2026 banyak yang khawatir bahkan boy doi membaik kita mabiar melangkah tapi satu yang pasti berkat Tuhan adalah unlimited tidak pernah ada batasnya dan tidak pernah berkekurangan bagi setiap kita yang meminta kepadanya.
Di benido hamu kamangin ang idok sianido ta jalo asini rohanay. Jala luar biasa na asini rohanay kasih karunia daripada Allah itu tercurah kepada semua dunia ini. Molo didok asini rohani debata kasih karunia dari Allah adalah kasih yang dicurahkan kepadaku, kepada kita, meskipun saya tidak seperti songon na pinangidona. Alay ala anak kita, naing dotok-tok kita, maniru berkarakter songon ibana, asa saya toktong tahilala dengan nibasanay. Ala niya mo kamangin ang mologodang nuaing akan natapi kiri, alay sada na pasti, dangadong naboy menguasai ngolutta, bohado rasa takut dan khawatir mandalani taot-taunon. Pos marohatta, molodidok debata, laulehonon na dorihita siyan hamoron na, siyan saluhut hita manjalo siyan ibana, parguguan na dohita, ramotan na dohita, jala say patudon na do narikot di bagasan ngolutta. Ahamanan ng tapatupa, say toktong mahita marsigatong tu ibana. Say toktong mahita maniop tangan na. Jala say toktong mahita postro hatta di bagasan panogunoguon na. Dang taboto ahanan ng masa hamuak kamanginang ay molo tabering di julot tanuayngon. Ale satu hal yang pasti, tangan Tuhan yang memegang kita dan menanti kita menerima terus-menerus kasih karunia-Nya yang tidak pernah kering dan tidak pernah habis-habisnya yang dicurahkan diaka nasay toktong majalo jalamangido di bagasan ibana. Selamat melangkah bersama dengan Tuhan, dan Tuhan yang akan terus memberikan penyertaan dan kuat kuasa alani asini rohani. Amin. Martangiang mahita. Mauliate Tuhan dia sini roham nang mamakulingi hami di ari Minggu na parjolo di tahun 2020 nomon. Toho Tuhan, gok na masa di ngulu nami na sawatu si hami. Alayadong doho debata nami, nagok asini roha, jala na mga lehon siyan hamoron mi. Tuhan, pos maroha nami, manangahape na masa di ngulu nami Tuhan, dang kapikirak kami, jala dang taradodoham. Aledong doho Tuhan nami, na mga lehon di hami pos ni roha, nang sumanihodo parsigat Tuhan nami. Ay nunga di tonga-tonga nami ho, nunga gabi anak kom muhami, jala sian hamorom mudohami majalo sian asini rohami. Pasu-pasu masude ruas ni huriam Tuhan. Mulai sian akay anak kon sikola minggu, remaja, na poso, ina, ama, nang akka na tua-tua nami Tuhan. Asa pos rohan nami mardonga toko, ay hodo panodang dihami, ay dakpasobom muhami, jala tugutugom mudoham. Asiroham, pasu-pasu nang sude aka rencana-rencana ni huriam Tuhan. Nang sonya karuas ni huriam. Moliate ma dia ka ruas na baru na tutonga-tonga ni huriamon. Ang giat manasida lam di bagasan haringgason mamujiho. Akayanakon na baru sorang pasu-pasu Tuhan. Nang natoras pe lehon gogo pagudang-kodakon hanakon. Uwa kami, imarencana pa masumasun ya ka anak dohot boro ni huriam. Ale Tuhan, tutik-kitiki na nengro. Secara khusus keluarga Siregar dohot keluarga Purba di hari 10 Januari na nengro. Uwa kami toktong, imale Tuhan nang keluarga na di bagasan duka cita. Keluarga Sinaga dohot keluarga si Hombing di Wiktolu Pulu Opat. Alanong nialapmu sa halak ama siya tonga-tonga nasida, margogom anasida Tuhan. Uwa kami ng ruas ni huriam na tongon di bagasan parsahita,
baik namar sahih di Jabu, namar sahih di rumah sakit, manang ikon marubah tu luar ni hutanami. Homa toktong mandongani, jala madaoni. Bahwa kami akan maralas ni roha di bagasan mingguan ala ulang tahun kelahiran, dohot aka ulang tahun perkawinan. Saya tabay aka gajang ni umur, haki pason, nang las ni roha, madalani aka parnguluan di bagasan pos ni roha nasyakko. Nang aka ulaun hatopan pele Tuhan di kantor pusat, dohot saluhut na aka program di aka pangapulion ni huriape, homa toktong na patuluson. Bahwa kami akaruas ni huriam, na mungkin Tuhan adong dope di aka bona pasogit, baik na ibagasan pardalanan mulak tuhutan nami, manang di aka pardalanan situjuan na sida, say homa madongani, jala mangaramoti. Atau ngaliamang pardeng dan basa hupuji hami maho, alani asi ni roham na somarna motoki di ngulu nami. Upuji hami maho, ala nungagabi anak ko muhami, sitean hanguluan sa leleng ni leleng na. Jalo matangiang pamujian dohot elehelek nami, asima roham di hami, marhite Jesus Kristus na punang ulu nami, martangia kami tuho. Amen. Urian itu hatta, marede mahita huhut papungu pelean ima pelean minggu keluarga na di bagasan amplop tapasahat matujolo huhut marende sian onom ratus sia puluh sia. Oh
Alama peliata tu adopan ni debata. Ali debata amanami na di banua gijang. Hodo haroruan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na saulibasan na mauliutos. Hupasangat hami masyan na nilehon mi tu hami pelian nami tuho. Sa jalo may gabi wap na huchos di jolong. Pasu-pasu may jala ramoti asaw parhasya kami pelianon. Patimbulhon harajaw murito nga tonga ni huriam dohot di portibyon. Buhay maruhan nami marhite-hite todim. Asalam hutanda hami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Disondakot Tuhan debata mabuhina tuhita jala asi marohana midahita. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuhita. Jala dipasaorohon madamena tuton ditabe. Amin.